Hello guys, to pini ilitum chethan thunang eson mesen a-topic alamthe le ilitum chethan ponnang, athema pi apotlo pini ne kethan ponji ke nangtum chinilo, viral topic mate kosonsi video viral nangji lapen kosonsi video viral ma. Labangso alamsi chethan ponpo lapen thumbnail koson tong kebisi video viral kedamji. Labangso alamthe le ilitum chethan ponnang. Lapen YouTuber ke dopik mate video kasemar abangphu abang ke dopik. Ako YouTube along kadokave ta video upload ji tahai mene sitame views kevang ke. Komat video ma active, komat video si thumbnail keme ma, labangso video alongsi views vangji. Lapen 100% pen jongsi Karbi Anglong angkang along arnisi angbong pen jongsi ingkoi, bang ingkoi amonit jongsi video upload pulote bang ingkoi along ke views vang thothe. Lapen bang ingkoi angbong pen banghini bangkethomsi views vangchotji. Lapen views kevangji ta mesensi vangji. Lapen hadak abang ke thumbnail active, mate thumbnail kosonson thumbnail kebisi views kevang ma, labangso alam chot. Lasi mane thumbnail abang ke kosonlo, monit atum kebi nangji, mane thumbnail bilote kosonsi views kevangji, labangso alamthesi important. Athema kosonlo views kevangpo ke. Views kosonlo kevangpo ke. Video upload po, thumbnail biponpo, video ateng bipo, thumbnail abang ke na views vangve. Ining oilak. Ining dono jin. Jong hele video semar ta views abang ke vangve. Pi apot mati ho. Pilo ne mistake kedo. Mate YouTube atum chola nephan nang support pe. Mate YouTube atum recommendation video nanglo pipedet ma. Kali video along ke recommendation ke nangpiponlo. Sitame hala clickbait 2 he, clickbait rate he, halabangso a-number abang ke komre. Kosonlo ke komre ke. Thumbnail abangsi active ti. Thumbnail abangsi meme. Monit atum labangso thumbnail ketheklong pen ber ingtungte. Kosonsi paber kangtung dukji. Kosonsi labangso thumbnail along ekdom mane keber monit atum keberji aphan aring thak rikji ma. O labangso thumbnail along ber nanglang, labangso thumbnail along ber nanglang, labangso thumbnail along ber te kopilo keklem, labangso thumbnail along ber te pilo nangkethan ponji. Labangso alamthesi kenangsot. Lasi mane thumbnail abang ke mesen lote video views vangpo. Thumbnail ke nangli kopusonsi kebiji, kosonsi bi nangne lake neli nangthanthe. Sitame thumbnail abang ke la-an ke neli nangthanpo. Thumbnail abang ke mesen a-thumbnail nangji. Nangli video ateng a-thumbnail ma biji, mate video ateng kalidet a-thumbnail ma biji, lake nanglitum aning kehanglo. Sitame ne kipudamji alamthe abang ke lapuson helo. Thumbnail abang ke active thumbnail lapen video ateng thumbnail ke monit atum lang bang ave pusi neli ningje ponpo. Ne YouTube channel along langdetnon, Chiklo Johnny YouTube channel views ko-anlo kevang ladak. Chiklo Johnny avelang, Chiklo John vetlang, new YouTube channel neli semarlo. Lapen ako isi YouTube channel dolang 25 subscriber lata dolang. Lasi video abang kosonsi viral la ne Chiklo John YouTube channel video upload lo kosonsi viral. Thumbnail. Monit atum aphan paber kangtung duk a-thumbnail. Lapuson thumbnail si semar nangji. Jongsi lapuson thumbnail jongsi semar pulote monit atum ber ingtung dukpo, views vangpo. Kali ili kelang lang bang nangtonpo, nangthipo. Jongsi thumbnail jongsi henodak pulote. Chok lata, nangton ta chok. Athema Karbi Anglong CM. An Karbi Anglong CM, an kethedung a-CM aphan nikon. Monit atum kelang selet atum dokok. La neke Arlengso. Neke Arlengso pinak. Nephan ke nangton nangthi ta chok. Sitame thumbnail abang ke lapuson bi nangji. Monit atum aphan paber kangtung duk a-thumbnail abangsi bi nangji. Lapen labangso thumbnail abang ke community guideline puri redet nangji. Jongsi community guideline puri pulote channel video strike longlok ta thek. Lasi video abang ke thumbnail abang ke pamesennon lapen nangli kopi thumbnail ma biji lake nangli ning kehanglo. Sita mesen thumbnail nangji, mesen a-video semar nangji. Athema thumbnail si views kevan. Video jongsi langno dak tame, video jongsi a-quality memedet tame, jongsi thumbnail abangphu jongsi mepik pulote views ke lakh, der lakh views vangpo. A-thumbnail meme pulote views ke vangji puke matha matsi nangne. Jongsi 20K, 50K, 1 lakh lapuson subscriber do pulote ajat le thumbnail le bi ta views abang ke vangpo. 3K, 5K, 7K views abang ke vangpo. Sitame new YouTube channel atum kosonlo views kevangpo ke? Vangve, athema subscriber si ko-ansi do? 100, 200 ba 2K subscriber dolo. 2K subscriber angbong pen jongsi thumbnail meme pulote video views ko-an vangpo? Bang 50, 50 views, 100 views, dhor 200 views vanglo. Lata nini nithom pen 200 views. Ale do ma la? Ave ke. Jongsi dak pen jongsi kangton te kangton lake views vangvelo lake direct lo. YouTube along ke lapuson lo. Views kevangji a-thumbnail pulote he. Vang thorthor, vang thorthor, vang thorthor ri. Ako kisiman views a-thumbnail do vang chet, chet, chet. Ekdom arnisi angbong bang 100, 100, 500, 500, 500, 500 lapuson views kevang atum ta do. Lasi ne YouTube channel along lapuson do. Lasi thumbnail views koson kevang, video views koson kevang, lapen koson a-thumbnail si kebi nangji, labangsi important. Nangli video ke semarnon, mesen asemarnon. Lapen thumbnail abang ke nangtum ko viral thumbnail binon, viral topic video semarnon, viral thumbnail binon, YouTube along, non Facebook along pilo sulibom, Facebook along pi alam thelo non sulibom, Facebook along kopuson si upload, amonit atum upload bom, pi alam lo kachethang Facebook along. Lapuson ajoine pensi video abang semar nangpo. Ako thumbnail abang nangli mesen a-thumbnail si bipon nangpo. Lasi views vangpo. La kali kelang nang thumbnail bi pen ke di views kevangji ke nangphu charbu dak ta nangchethok pu rusi chephen het chepathi lotji pu ta views vangve pu chepathi lot ta views vangve pu chepathi lot ta views vangve chino bo. Thumbnail henlo important. Nangchethok pu chethan pet pu sitame nangli views vangve. Video alam, video kali thumbnail important pik. Thumbnail abang important pik. Nang video editing hedi, jongsi 10 minute pulote hedi thumbnail kesemar abang hedi 10 ghonta logai no. Kosonsi kebi-etji, kosonsi kelangji. Video editing pen, video editing ke la-an editing ota nangne. Thumbnail henlo kesemar kesung. Thumbnail henlo monit atum nangkebi. Lasi pini a-video abang lapuson henlo, koson thumbnail kebisi viral ji ma lapen koson thumbnail kebi besi viral ji ma lake nanglitum si klem nangpo. Lasi neli kethan nangji thanlo, koson a-thumbnail kebisi viral ji, koson a-thumbnail kebi besi viral le ke ne nangthan daklo labangso video along, lasi labangso video ke ladak si kejut lang nangtum dome thak me de ho. Mo next video ilitum chetong thunang. Jongsi labangso YouTube channel jongsi aning kehang atum jongsi aning kedok atum do pulote channel abang subscribe ngoi. Aning dokde pulote unsubscribe denon. Lapulo pini a-video abang, mo next video ilitum chetong thunang, dome thak me de ho.